Cześć, witam Was serdecznie w mojej kuchni i zapraszam Was dzisiaj do przygotowania tej pysznej tarty ze szparagami na francuskim cieście. To jest bardzo prosta do zrobienia tarta, pod warunkiem, że oczywiście macie już ciasto francuskie. Jeśli będziecie je kupować w sklepie, to koniecznie sprawdźcie skład, bo można się nieźle zaskoczyć. Ja proponuję albo z serem pleśniowym, albo z dodatkiem szynki parmeńskiej. Dajcie mi znać, którą wersję wybierzecie i zobaczcie, jak ją przygotować. Zaczynam od rozłożenia ciasta francuskiego rozwałkowanego albo na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia, albo na takiej specjalnej silikonowej macie, jakiej ja używam. To może być ciasto kupne, ważne, żebyście popatrzyli, jaki ma skład, albo ciasto domowe, które wcześniej było zamrożone, trzeba je po prostu w lodówce rozmrozić. Dookoła, na szerokość tak około 3 cm, trzeba w tym cieście wyciąć prostokąt, ale nie za mocno. Ja wytnę za mocno i zobaczycie za chwilkę, co się stanie, jak się będzie piekło, także to musi być zrobione taką tępą częścią noża. Natomiast tę część ciasta, która pozostaje w środku, trzeba bardzo dokładnie ponakłuwać widelcem. Ciasto wstawiam do piekarnika na około 15 minut. Pamiętajcie, że ono ma się tylko delikatnie zezłocić, a w tym czasie można przygotować pozostałe składniki. Zaczynam od utarcia sera, a z kolei ser camembert kroję w plastry. Tutaj możecie puścić wodze fantazji, jeśli chcecie wykorzystać jakieś inne sery, to śmiało. Ważne, żeby to były takie, które łatwo się będą potem rozpuszczać w wysokiej temperaturze. Kiedy ciasto mam już podpieczone, to spójrzcie, co się dzieje tam, gdzie było troszeczkę zbyt intensywnie wycięte. Poradzę sobie z tym, zakleję to pozostałościami tego surowego ciasta, które mi jeszcze zostało. Na połowie wyłożę szynkę parmeńską, druga połowa będzie bezmięsna i potem na to przyjdą sery, natomiast na sery obrane, oczyszczone szparagi. I teraz tarta znowu idzie do piekarnika na 20 do 25 minut. Szparagi w tym czasie rozmiękną, ser się bardzo dobrze rozpuści i zaraz po tym, jak już jest upieczona, można ją zaserwować na ciepło, a potem, jeśli zdecydujecie się na zimno, to też będzie świetna. Moi drodzy, mam nadzieję, że tarta przypadnie Wam do gustu. Czekam na Wasze komentarze. Którą wersję wybraliście? Dajcie mi znać. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Możecie też oczywiście zasubskrybować mój kanał. Wciśnijcie dzwoneczek, to będziecie na bieżąco z nowymi filmami. Zapraszam do obejrzenia kolejnych. Cześć i do zobaczenia!